Itu beresin yang itu tuh. Nah, itu kita angkutin nanti. Ini kita beresin semuanya. Kayak gitu. Siap. Wes, ya, mantap. Pagi. Oh iya, siap, siap, siap. Ah, Bang gimana, Opik, gimana? Oh iya. Sebentar tolong nih ya. Itu gundukan tanah yang di dekat tembok saya. Oh, yang di situ tuh. Yang belakang. Oh iya, yang nggak tahu. Pindahin ke sebelah ke tanah kosong ya. Oke, siap, siap, siap. Tenang, ada. Berapa, berapa duit? Juta. Sip, satu hari kelar, Bang, ini mah. Ajib, Sip, sip, ya. Sip. Oke, Bos. Yang rapi. Sip. Oke, mantap. Ayo kerjaan kita. Waduh, gimana? Ngangkutin tanah. Iya, Mantap. Pik. 1 juta. Waduh. Sip. Ya, kita kerjain ya. Siap. Ini belakangan ntar ini. Oke. Ya, siap. Angkut, angkut, angkut. Oke, Pik. Kelar juga kerjaan nih. Aduh. Munjung banget sampai habis nih. Kelar juga. Alhamdulillah namanya. Beres harian, kelar. Gimana? Ah. Ya udah, dikit lagi nih kita. Ah, Pik. Aduh. Ah, dikit lagi. Pik. Kelar lah, dikit lagi rapi di mana nih? Waduh, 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 waduh. Rajin banget ini bos saya nih. Wes. Nah, Bos. Wede. Habis, Bos. Habis semua ini. Nah iyalah, kita mau kelar jangan rapi, kelar seharian Semangat, juga. Bos. Semangat. Ntar gajian. Iya, wes. Ngomong dong. Ngomong dong di mana ngomong nih? Tuh. Ah, buset. Kenapa lu pindah ke situ? Ya, bilangnya katanya Pindahin. Tanah kosong gua suruh pindah. Dari lu Bos ngomongnya pindahin doang lah, kita tempat rumah di pindahin. gua lu urus juga itu. Terus gimana, Bos? Lu pindah lagi kemarin ke sini. Iya. Aduh, gimana nih, Pik? Eh, gua bayar lu. Ya. Nggak jelas lu kerja lu. Bani. Oh, bunga. Bungaku yang mempesona. Lu maling lu, nggak mau tidur aja lu. Ah, Oh, pakai lu. bungaku, bungaku yang indah. Nggak mau tidur aja. Mekar, mewangi. Aduh. Eh, bang, bang, bang. Mau ngapain itu? Oh, bungaku, semerbak bius hatiku. Lagi latihan ini. Si, Oh, bis. Maling dia. Bunga. Oh, bunga, bungaku. Wah. Gila wadon lu. Puisi bukan dipuisin, gak ada kerjaan lu. Tunggu bis, orang ada kerja nih orang nih. Kita lagi Bunga puber, Bang. dipuisiin. Ah, muka lu badak. Lagi puber. Berapaan lu? Laporan lu. Puber. Perlu keren bener, Bang, ini makanya kita lagi belajar puisi ini. Keren dari bunga mana nih. lu? Mana jarang. Bang Roy, ya kan gila tadi anak mau maling itu. Kira saja begitu mau maling, ternyata dia mau ini latihan puisi di Kembang. Gak ada kerjaan tuh orangnya. Nah makanya Bang, kita jangan si Ujang dulu. Bukan begitu, kan saya dia tadi milik-milik mau maling, maling ke kembangnya si Ucrit. Gitu. Tapi kok ada suara lagi tuh? Coba Bang Roy tengok dulu dah. Bang Roman, Bang Roman ntar dia. Bang, Bang Kumis, Ya. pot nggak ada. Orangnya juga ngilang nih. Wah, jangan-jangan dia maling itu tadi. Ini pada mau maling ini mah, nyolong. Gini nih. Ya, Ya, pokoknya gini nih. Hari ini harus dapat ini. harus, Pik. Nah iya, maksudnya gini. Ya udah, suruh tinggal dikit lagi. Nah, kalau kagak dapat hari ini, wah kita kacau nih. Wah, benar, Pik. Ya, nama kita yang kagak enak. Masalahnya mau harus dapat hari ini. Wah, di Mantap nih. Ya, ini boleh nih kita. Boleh, ya. Kita langsung kita ambil aja kali ya. Oke, siap. Iya, udah oke kita. Ini. Mana, Pik? Lu pada ngapain ini? Waduh, waduh. Ah, Bang. Pagi-pagi udah di kebun gua lu semua. Kagak, Bang, kita mau bukan ngapa-ngapain, Bang. Lu nggak pisang gua lu? Kagak, Bang, bener, Iya. Bang. Ah, beneran kagak? Tanya tuh Andi Ya, sama benar, saya. benar. Kagak. Ini kita mau nyari tanah, Bang, bener. Terus Lah, mau beli tanah kita mau kemari. ada duitnya nggak? Lah, banyak duit mah. Abang punya tanah kagak masalahnya? Tanah saya luas Mendung 50 hektar. Sama kenal nih. Hutan, Ray Copper. Woi, cocok, Bang. Ya, berarti. Cocok nih. Kalau lu pada beli, WhatsApp sosial sama gua. Ambil kalau kita mau lihat. Bener ya? Lah bener, beneran kita mau beli. Tunggu di sini. Ah, siap. Itu. Waduh. Ya buset. Gua bawa surat-surat tanah nih pada kemana nih? Apa dia panggil bosnya ya mau kesini ya? Bah, buset. Bisa gue yang beneran nih. Kurang ajar. Berarti maling gua mau beli tanah dia. Selamat ini ya. Bocah mau ngapain tuh bocah? Apa? Amat ini. Aduh, kali ini gimana nih ya? Wah, Bisa lagi. Eh bro, lu ngapain lu soal pagar? Eh, bareng mana lu bro? Lu ngapain lu? Ngacung-ngacung udah kayak bangkong aja lu. Jelas lu naik semua maling lu. Oh, Bang. Lu tahun sapamnya bang bos lu abis lu jadi gebok lu. Barang kita nih nyangkut. Nyangkut. Ada apa nih? Ada apa nih? Hidung lu Ada apa? nyangkut. Sabar Bang, Bang Roy, sabar. Ini. Abang kumis. Oleh pagar mau maling nih bocah nih. Saya lihat sendiri dia loncat loncat udah kayak bangkong dia. Ente mau maling ente? Sabar Bang, sabar. Kagak, Bang. Agak apaan? Ini biasa aja dong. Ayo. Gue jagoan di sini. Aduh, malu dah, Bang. Ini Bang Kumis. Kita sangkanya manjat mau maling. Iya. Ya, ono manjat, ono. Iya, tampang lu tampang maling lu. Ngaku aja lu. Ah, gua beri juga nih. Bang, tadi ngapain manjat-manjat ke tembok? Eh, Bang, kita mah kagak manjat. Ya. Abang ini aja ndakin kita maling. Ya emang lu mau maling lu. Apa, Bang? Orang kita orang yang ngakulin sendal kita, no, sendal kita, no, sendal kita nyangkut. Bang, sendalnya nyangkut di atas tuh. Iya, tuh, Bang, tuh, tuh. Ini lu ambilin, Bang. Lu ngerjain gua lu. Sendal. Kirain mau maling. Taunya mau ngambil sendal. Lu nyusahin gua lu. Tuh. Wah ya Bang, ini sendal kita nih tuh sama Bang tuh. Aduh, makasih ya. Aduh, ini pulang dulu dah. Lu pulang kemana? Ke sono no, kulon. Bang Kumis. Ya. Sendalnya nyangkut dari atas Bang Kumis. Heeh. Tapi dia nyangkut, berarti naik pagar dong dia. Iya. Berarti maling dong. Kemungkinan dia maling. Wah, aja begitu. Bang Kumis. Wih, nih kunci nih motor. Mantap bisa nih. Aduh. Aduh, susah amat nyalanya nih. Aduh. Gimana bawa ini? Berapa Bang? Eh, Abang. Tuh, mana motor baru nih? Ini Bang, motor kita mogok berbet-gebet. Eh Bang, motor-motor bikin susah mah jual aja Bang. Ya, emang kita mau jual nih Bang. Nyusahin baik. Berapa duit? Abang punya berapa duit? Itu yang punya. Ya, Abang berani berapa duit? Eh, saya nggak tahu. Setiap punya barang kok nanya saya. 2 juta dah. Bener nih. Beneran kagak nyesel. Ya mah jual 2 juta aja nih. Nyusahin baik motor. Motor aja bukan. Motor aneh orang nggak Bang laku. ini. Pokoknya motor aneh deh, jamin dah. Pokoknya 2 juta mau kagak nih? Kalau kita bawa pulang nih. Juta. Iya. Ini baru aja nih 2.150.000. Yang berapa? Iya. Udah nggak apa-apa bawa, angkut. Nah. Iya udah. Kan motor orang lu jual. Gua kasus. Motor kita udah Bang ini. Mantep tuh, mulus. Mana necet Bang. Wah, enak. Mantep banget tuh. Jadi motor. Bener mau jual. Beneran. Ini pertama saya nih. Bergajian. Iya. Gak apa-apa udah. Hah? Gak apa-apa udah jual, kita udah jual ini motor. Nyusahin banget buat kita Bang. 2.150.000 ada lebih pego. Lumayan tuh Bang. Masih bonus kalau dikasih. Kita kasih. Nih. Ambil. Ini Bang nih. Deal ya. Iya. Salaman dulu. Bang, masih ini Bang nih ya. Udah. Ajib Motor. Pulang-pulang kasih buat bocah, bocah pasti seneng ini. Lah, Bang, motor saya mau diapain? Motor apa? Saya boleh beli barusan. Lah, ini motor saya lagi rusak ini. Dah. Saya nyuruh si abang tadi nungguin. Wah. Ngaku abang. Ini motor saya ini. Ini kuncinya di saya ini. Mana gua lihat? Ini. Terus saya mau pulang dah. 2 juta. 2 juta hilang. 2 juta 140 hilang.